Kamu alih akan pinarhamaw ni batang di tadi muna don wain naik marbagas. Aliran tamahan Kristen marbagas somong si Pilipin atong tangi mo kamu majoro kata di batang tarikot turut ni pardongan saripiyot ni halak Kristen. Dung dito pa di batang dormain didok iba nama dan linggan sada bawai ujung. Ubah yang mari ibana sada buru-buru pangurupi di ibana bahin akup nini didok Tuhan Yesus gadup na paulakon na niulina iya soalani na marmainan na palakupos sadok pangalakup donang na mabuat na sirangi atong na pinadungo ni debata nang jadi sirangon di jolo sumunod do didok debata tu baway hamu akabawa hamulungi hamu mapan di hutan Nabi somon Kristus na makahulungi duriay jalan na mga lebot diri na humupoksa unang muluk kamu dopak nasida ikumaroha hamu matongani nasida sangap pangeng kamu nasida somodongan panian di angoluan na sora suda dungi somonon didok hatani debata tu akaburu-buru diului akapur kuang mabawa nabi pangului na dituhani ay bawai do ulu ni parti butana somon Kristus ulu ni hurian ikut motor poman mardongan halapokon dohon hadameon nito di parangi ni buru-buri di mana harga jakla tutu di jolo ni debata dohon di jolo di jorma atong somon akan amar parangimot hata ni matama sumulukon para sinirohaon dohot habasaron dohot haserepon niroha makamu masih pauniunia makamu dohot masih asia-asian salut riting niroha muruk rimas panonggahyon dohot pangisahiyoni dau mai siang kamu alai digitang salut naik masih hahulungan makamu ay hido rahut-rahut ni nasundingkan dungi dami nasiat di bataima ima mga rajay di bagasar rohamuna dala saluhut na binahim muna marhiti-hiti hata manang papanginan toktong may marhiti-hiti kuat ni Tuhan Yesus asa iba na mga rajay rohamuna dohot ulaw muna atong nung nga dibigi hamu hata ni dibata taringon tulukut ni pardongan saripiyoni na manung kumaaw nuwaing tumulo di po hali paguli si Pirdang Utagalong olo do po makadungtog ko di jolo ni dibata nauboto sa lukut dohot di jolo ni agkadongan na tumulison na di maginurohamdo si Paso Belpa Cristina na pitukulo naniniritmon kabidungam saripit olo doho magkahulungin ibada siyan nasa ruham dohot magulahon siyan nasa gugong ut marparangi mo parangi na badiyaram dohot ibada naulo doho mga juan dohot hagaleon na tungsura umurang parangi na dala na susukapan dohot mo manang talikonong mo ibada
pai majisirang kamateang kamu surut molo naong sadaro kang mangului sa nai halus na manukun doaw doot di o hali ilang si Pasumelpa Kristina Turuna Pitutulu diririt ni si Firda Hutagalumon bakit dungan na sarili naululo bakagan ako di dolo ni demata na ulo sa lubuk doot di dolo di dongan na pumunison na di magidoro hamdo si Firda Hutagalumon gagawin dolo Olo mo magkakulungin iba na siya nasa ruham doon maralagaan na ture maradang pagibana doon maralagaan pamahalaan babawa ang Kristen dahil nasukaan ko malalagulong iba may malisirang kamatiang kasuguro olo na wasadara panguluyo sa lulong na yan halus atong masilaw tangan siya mo kamu bago ako ni pada kita. Napuso ni demata doa na magbuwan anak Tuhan. Matitihiti kuat ni demata amang anak doon di porbadia doa mandok. Na pinadumo ni demata dan menjadi sirang di Eropa. Amin. Di pasu-pasu jalan diramut di Tuhan di Batama. Di sodakut Tuhan di Batama mungina tuho jala asih marohana bidaku. Di dopakut Tuhan di Batama mungina tuho jala di pasor komadamena tuho. Amin. Tidak namin maulihan lima dengan di jalan sida masuk itu ngatung ni bagas seluruh ini bata. Ala niya namin datang yang koma si Firda Hutagalung doon si Pasumelpa Kristina Turuna. Ang iyang mamandalan doon tinggal atur jalan namin dapat nasida di lungakongan ni keluarga nasida di lungakongan ni ang kabulaw ng parsoran ni nasida. Alani pasahat kami ma kama namin